Assalawma áleykum, áziz doslar, qádirdan saytımız aǵzaları hám de bizdi tamashalap otırǵan pútkil dúnya júzindegi qaraqalpaq jasları. Búgin sizlerge el súygen qosıqlar, siz súygen qosıqshılar atqarıwındaǵı joybarımızdıń búgingi sanın inam etemiz. Áwelem bar sizlerdi kirip kiyatırǵan 8-mart hayal-qızlar bayramı menen sizlerdi shın júregimizden qutlıqlap qalamız. Búgin miymanımız Alisher Ismail. Xosh kelipsiz deymiz. Raxmet, xosh buldıq. Ózińizdiń tileklerińiz, bayram aldı nelerińiz bolsa aytsańız boladı. Áwelem bar, assalawma áleykum. Mine, búgin miymanǵa shaqırǵanıma júdá quwanıshlıman. Alyonmedia.com saytımızda bir jańa joybar ashılıp atır. Quday qálese, bul jańalıqtıń ashılıp atqanınan tek ǵana bizler emes, mine, shette júrgen qaraqalpaq jaslarımız hám quwanıp atqan shıǵar dep tilep qalaman. Shın júregimnen, mine, 8-mart bayramın hayal-qızlar, analarımız, qarındaslarımız, bárshesin qutlıqlap qalǵan halda, búgingi qosıqlarımızdı tek ǵana sizler ushın inam etemiz. Endi joybarımızdıń qaǵıydaları menen tanısıp ótken bolsańız, marhamat, baslaymız. Demek, bizde birinshi qosıǵımız DJ Mirannıń «Saǵınısh» atlı qosıǵı. Marhamat, óz ornıńızdı iyeleseńiz boladı. Búgin joybarımızdıń miymanı Alisher Ismailovtıń janlı hawazda atqarıw sheberliklerin kórip qalamız. Demek, baslaymız. Marhamat. Kóp kún boldı bir kórmedim seni men, ıshqı otında órtenemen, kúyemen. Ármanımsań, baxıtımsań sen meniń, bul ómirde tek seni dep júremen. Saǵınıshtan sarǵayadı júzleriń, yadımnan ketpeydi shiyrin sózleriń. Meyli bolsań da sen menen uzaqta, seniń atıń aytıp soǵar júregim. Sensiz maǵan bul dúnya qarańǵı, senseń meniń kewlimde kún qayda, senseń meniń júregimdegi muhabbat. Júregim tek seni dep soǵar bárha júregim. Júregim tek seni dep soǵar bárha júregim. Demek, baslanıwına jaman emes. Keyingi qosıǵımız xalıq qosıǵı «Nalısh». Marhamat, Alisher. Marhamat, maestro. Terezeńnen áste-áste endigip baqqan yar, yar, qara kózleriń seniń ne tiler-aw mennen? Shiyrin janım ıshq otına endi jaqqan yar, yar, qara kózleriń seniń ne tiler-aw mennen? Shu qara kózińe seniń, yar, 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 bende bolayın, men sennen ayrılıp, janım, qayda barayın? Men bir tilla júzik endi sende bolayın, yar, qara kózleriń seniń ne tiler-aw mennen? Tógerek qanımdı sen tileseń, men bereyin saǵan janımdı. Yar, qara kózleriń seniń ne tiler-aw mennen. Bálent-bálent tawdan endi yar, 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 ketpes-áy dumanı. Bul ǵamlı kewlimniń hesh waq ketpes-áy gúmanı. Sayatxan Hamranıń endi saw gúl yarı. Jaqsı, jaqsı háreket etip atırsız, Alisher. Aw, endigi jaǵında da mına Alisher Allambergenovtıń «Eslep tur» degen qosıǵına da jaqsılaw háreket etesiz degen úmittemiz. Muhabbat qosıǵın sazǵa salayın, sazǵa salayın. Ótken kúnlerimdi eske alayın, eske alayın. Seniń súygen qosıqlarıń bolıp qalayın, qaylarda bolsań da, qaylarda bolsań da, janım, eslep tur meni. Seniń súygen qosıqlarıń bolıp qalayın, qaylarda bolsań da, qaylarda bolsań da, janım, eslep tur meni. Geyde kewlim tasıp, geyde muńayıp, izleymen baxtımdı izime qaytıp. Geyde kewlim tasıp, geyde muńayıp, izleymen baxtımdı izime qaytıp. Túsin, janım, men bilmedim, kimdedur ayıp. Sonda da jolıma, sonda da jolıma qarap, eslep tur meni. Túsin, janım, men bilmedim, kimdedur ayıp. Sonda da jolıma, sonda da jolıma qarap, eslep tur meni. Alisher, mına aytıp atırǵan qosıǵıńız Alisher Allambergenovke de unaydı degen úmittemiz endi. Quday qálese, qoldan kelgenshe. Endigi qosıǵımız Quwat Ámetovtıń «Sen ushın» qosıǵı. Marhamat. Oynap tasladım. Keshegi kúnim baxıtlı edi, búgingi túnim ózińsiz keldi. Soraw beremen, juwap ala almayman, saǵınıshta seni, janım, oylayman. Súyemen degen wádeler bergen, kózime qarap jalǵan sóylegen. Umıtpay seni jıllar ótedi, júregim úmitlenip seni kútedi. Alıslap barar kewlim sennen, júregim qıynalar tek seni degen. Túspedim aldın sezim dártine, jete almadıń sen meniń qádirime. Alıslap barar kewlim sennen, júregim qıynalar tek seni degen. Túspedim aldın sezim dártine, jete almadıń sen meniń qádirime. Alıslap barar kewlim sennen. Ayamay meni alıs keteseń, qıymayman seni, janım, bileseń. Oylarımda, ármanlarımda. jollarımda, gezlespeyseń endi ómir jollarında. Sen ushın kimmen, bile almadım men, oylap bir oyǵa kele almadım men. Sen ushın kimmen, ayt maǵan, janım, umıtılǵan kún meniń muhabbatım. Júdá jaqsı janlı hawazda aytılıp atırǵan qosıqlar bolıp atır. Aqırǵı qosıǵımız Maqset Ótemuratovtıń «Qaraqalpaǵım» qosıǵı. Marhamat, Alisher. Raxmet sizge. Babam qara bórik kiygen, arǵı atam Maman biyden, kózlerime ısıq túyme qásterlegen óz qalpaǵım, neliseń sen, qaraqalpaǵım? Kózlerime ısıq túyme qásterlegen óz qalpaǵım, neliseń sen, qaraqalpaǵım? Ámiwdi jaǵalap ósken, jurtlar seni sahrayı gezgen. Ámiwdi jaǵalap ósken, jurtlar seni sahrayı gezgen. Aralı hesh shıqpas esten, qásterlegen óz topıraǵım, jasay berseń, qaraqalpaǵım. Aralı hesh shıqpas esten, qásterlegen óz topıraǵım, jasay berseń, qaraqalpaǵım. Qaraqalpaǵım, mádet berer sen anamsań, qaraqalpaǵım, tuwılǵan mákanımsań, qaraqalpaǵım, keleshegi biyik elseń, qaraqalpaǵım, gúlleneseń ele sen. Dańqıńdı shıǵarıp keter, jıllar jáne ásirler óter. Dańqıńdı shıǵarıp keter, jıllar jáne ásirler óter. Sawlatıń joq, sawlatıń juldızǵa jeter, qásterlegen óz qalpaǵım, saw bolǵaysań, qaraqalpaǵım. Sawlatıń juldızǵa jeter, qásterlegen óz qalpaǵım, saw bolǵaysań, qaraqalpaǵım. Qaraqalpaǵım, mádet berer sen anamsań, qaraqalpaǵım, tuwılǵan mákanımsań, qaraqalpaǵım, keleshegi biyik elseń, qaraqalpaǵım, gúlleneseń ele sen, qaraqalpaǵım, mádet berer sen anamsań, qaraqalpaǵım, tuwılǵan mákanımsań, qaraqalpaǵım, keleshegi biyik elseń, qaraqalpaǵım, gúlleneseń ele sen, qaraqalpaǵım. Raxmet. Júdá jaqsı janlı hawazda aytılıp atırǵan qosıqlar boldı. Endi qolıńızdan kelgenshe háreket ettińiz dep oylaymız. Álbette. Endigi jaǵında da usınday janlı hawazda qosıq aytıwlar bolsa, bir júdá jaqsı háreket etesiz degen úmittemiz. El súygen qosıqlar, siz súygen qosıqshılar atqarıwında. Tek ǵana alyonmedia.com saytında. Seniń súygen qosıqlarıń bolıp qalayın, qaylarda bolsań da, qaylarda bolsań da, janım, eslep tur meni.